Mzimayi uyuyu anapha ana ake awiri onse omwe anawapitira yekha kuleba powathirira poison mu mkaka kuti basa aferetu koma kuti mumve zifukwa zomwe anaphera anawa. Ndipo mutadziwe kuti anzathu awa wa opposite genderwa moyo uno anaumvera kuwawa kwambiri ndipo saganizira za mmawa. Ndizovuta kumvesa kwambiri. Komano funso nkumati zitheka bwanji mayi wabereka yekha ana nkumakhala nawo nkumawalera kenako yekhaso nkuganiza owachotsa ku dziko kuno. Mzimayi akumveka kuyipa chonchiyo ndani nanga kenako zinamuthera bwanji, moyo wake wa tsiku ndi tsiku umamuyendera bwanji. Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira osayiwala. Tikutsatsireni malonda anu aja mu video yathu next ikubwerayo, tidziwisa anthu malonda anuwo, tilankhuleni kuti mumve zambiri. Mzimayi amene yuyu dzina lake ndi Aberami ochokera ku dera la Chennai, India. Aberami sanangofika ku dziko kuno kufikira pothirira ana ake poison ayi. Iyeyu naye poyambapo anabadwa zabwinobwino muja momwe mwana aliyense abadwira nkumakula mpaka kufika pozisakira nthiti yake VJ. Komano kuti nkhani yonseyi muimvesese bwino lomwe ndi fotokoza kaye mmafotokozedwe ena. Madzulo apa 31 Oktoba mu chaka cha 2018 mzimayi amene yuyu anali ku nyumba kwake kudikirira mamuna wake okondedwa kuti afike kuchokera ku ntchito, koma kunali zii apa anayamba kuda nkhawa ndipo mosachedwesa anamuimbira phone VJ, ndipo VJ anayankha. Mkazi wake amvekere nchifukwa chani sukufika kuno mpaka nthawi zino, ndipo nthawi zino umakhala utafika. Ufika nthawi yanji? VJ anayankha nati lero ndikugwira night shift, ndiye kuti kumeneko nditulukira kummawa sindifika usiku uno. Mawawawa anamukhuza kwambiri Aberami chifukwa nkuti tsikuli linali tsiku la birthday yake ya VJ, koma mwini VJ analibe nazo ntchito, sanali munthu uja wa zama birthday. Tsiku losatira linafika ndipo VJ anapita ku nyumba kwake cham'ma 7 kummawa, koma chodabwisa anapeza chitseko chokhomera panja kusonyeza kuti mkati mulibemo munthu wina aliyense. Anayimbira foni mkazi wake koma foni yozima. Anapita kwa landlord kukafunsa ngati amuona Aberami, koma landlord anati sakudziwa. Anayimbira konse komwe amaganiza kuti mkaziyo angapite including kwa makolo ake, koma onse anati Aberami sanapiteko. Apano mzibamboyu atadikira kwa nthawi anaona Aberami sakubwera, ndipo mothandizana ndi aneba anaganiza zothyola loko, ndipo anateno ndikutsekula ndi kulowa, koma zomwe anapeza mmene momo zinali zochititsa mantha kwambiri. Ndipo mukuyembekezera kumva zomwe zinali nyumbamo, osayiwala kupanga like, follow Dini Studios komanso share nkhani. Atsekula chitseko muja ndipo anapeza ana ake onse awiri ali lamba, potenopo mngelo wa imfa ali oti wadusa wanawa yapitayo. Ndikutanthauza kuti ana ake onse anali atafa. Chonchobe anawathamangisira ku chipatala, koma matupiwo atayezedwa anapezeka kuti anawo anadyetsedwa poison, ndipo winayo oti wapopotoledwa khosi kumene, koma Aberami sakudziwika kuti ali kutiko. Mafunso ochuluka zedi anadzadza m'mitu mwa anthu, komano muonere nkhani mpaka pamapeto kuti muimvesese bwino kwambiri. Mmene ndanenera poyamba paja, izizi zinachitika pa 31 Oktoba ndipo tiyamba ndi pa 30 Oktoba. Usiku umene VJ anagona kwawo ndi kudzuka kummawa kwa pa 31 ndi kukonzeka kuti azipita ku ntchito, ndipo mwana wa mamuna oyamba uja anali oti wadzuka ndikale, kupatula mwana wawo wamkazi anali akugonabe, ndipo VJ ankamuyitana kumudzusa kuti adzuke wagonesa, koma mkazi wakeyo analesa kuti usamudzuse mwana akugona nsiyena azipuma. Ndipo zinatenodi VJ nkukonzeka nkumapita ku ntchito, komwe sanabwerere tsiku limene lolo ndikukagona konko kuti akugwira ntchito night shift kucha. Kenako tikubwereranso ndi nkhani mu chaka cha 2010, chaka chomwe VJ anakumana ndi Aberami. Awiriwa atakumana linali banja la chisangalalo, ndipo pakuchilimika kwa awiriwa Mulungu anawapindulisa ndi ana awiri, mamuna ndi mkazi. Izi zinachitisa Aberami kusiya ntchito yomwe ankagwira kuti azisamalira ana awiriwa pa khomo. Aberami anali nthawi zambiri
ali pa khomo, ndipo mwamuna wake anamugulira skuta kuti mwina timaulendo tating'ono-ting'ono aziyenda pakanjingako, ngakhale kuti anali munthu osakonda kuyenda. Koma zonse zinali zabwino kufikira pomwe Satana anamuuza Aberami kuti kunjakutu kuli TikTok, ndipo kuli zokoma zedi ku TikTok oko. Apapa Aberami tsiku lake lonse limathera pa tokotoko pamene popo kuzijambula akuimba, tsiku lina kuvina, kudzigomeresa kwa anthu. Inu mukudziwa ubale wa tokotoko ndi atsikana ndiye kuli azibambo nawo osafuna kuti akaona zabwino za aduse. Basitu amuna ambiri anayamba kumuyamikira Aberami pa tokotoko pamene popo, ena nkumamfusira. Ndipo tu ukapanga ubale ndi Satana chilichonse pa iwe chimakhala chotheka. Pa tokotoko pompo anakumana ndi amuna ambiri nkumacheza nawo za malavu zosakhala zabwino. Koma ali pompo anadzakumananso ndi Sundra, mnyamata yemwe anapezeka kuti onse akuchokera dera lofanana. Zikondi zinayambika za pa social media, ndipo zinafika paja pa serious moti skuta ija anamugulira mamuna wake ija inasanduka yomaka kumanirana ndi amuna osiyanasiyana kuphatikizapo Sundra. Ndipo zinafika paja poti mamuna wake VJ analitulukira khalidwe lake, ndipo iye anamuuza mkazi wakeyo kuti sukumayenerera kupanga zimene ziziganizira uli ndi ana awiri za tokotoko izizi nzana amma 2005. Koma izizi sizinaphule kanthu mpaka VJ poona kuti Aberami walowano kachiwanda ka uhule, anamubana kuti basi asiye kumapita kunsika ndi malo ena, azikhala pakhomo monga ngati kale lonse. Komabe inali too late. Munthu wazolowera kudya phala la mchere, azikamuuza azikadya nolopanda mchere. Achibale nawo ndi makolo anakhala akumulangiza Aberami kuti iwe uli ndi ana chonde khalika, koma zimavuta kuti asinthe. Kenako iye atakhala anaona kuti kulankhula kwa anthu kukuchuluka zolankhula ponena kuti iyeyo ali ndi ana ndi akhalike. Apa ndiye anaona kuti mavuto ali nawo mmoyo uno ndiye ndi ana omwe iye anawabereka yekha. Ndipo kenako anabwera ndi plan. Pa 31 Oktoba ndi manena paja anakagula poison mmalo ena ndi kuthira mu mkaka omwe anaupereka kwa mamuna wake ndi ana ake onse awiri. Umenewu unali usiku kuti anthu atatu onsewa afe usiku umenewo, kukamacha kummawa adzuke yekha basi. Ndipo pomwe kumacha kummawa kwa pa 31 Aberami anali obalalika kuona kuti mamuna wake ndi mwana oyamba uja adzuka amphamvu kutsala mwana wake wamkazi yekhayo ankamukonda wamwalira. Ndipo nthawi ija ndi manena ija kuti bambo ake ankamuyitana kuti adzuke wagonetsa mayi nkumalesa musiyeni. Nthawi imene ija nkuti mwanayu anali oti wafa usiku wa pa 30. Ndipo Aberami anali akudziwa zimene zizi, koma sanafune kuti mamuna wakeyo ayitulukire kuti zatema. Mamuna ananyamuka kupita ku ntchito, ndipo mkazi mtima unapweteka poona kuti mission sinatheke. Nkhani zimukamamvera zimakhala zapangidwa sponsor ndi anthu ena ake, ndipo osamayiwala kumamwako madzi kwinaku mukumverako izi kumapitiliza kwine nkhani. Moyo wanu misala mauka zokandakanda pathupi ilikango khunyu zambiri za mmabanja BP mmimba mumakuvutani mamuna kapena mkazi sakubereka kupita pachabe mkazi akayima ndi zina zochuluka zomwe siningatchule apapa. Inutu musavutike kamba kuti ku John Konko kuli dokotala lake yemwe amakuthandizani mmavuto anuwa mophweka, amayenda dera lina lililonse ku John. Ayimbireni olo alankhuleni pa WhatsApp pa 07437803321 kapena 07820237773. Mamuna atapita mkazi kumbuyo kuno anakonzanso mkaka wina ndi kuthira tameko ochuluka ndi kumupatsanso mwana opulumuka otsala uja wa mamuna uja. Ndipo zimaonesa kuti amakanika kufabe ngakhale anamwa mkakawo, kama nkhwala akewo analibe mphamvu. Ndiyeno anamugwira yekha pakhosi nkumupopotola mpaka mwanayo anafa. Aberami anali mnyumba mommo ndi mitembo iwiri ija kudikilira mamuna wake naye akafika madzulo amuonese njira ya kumanda. Koma nthawi yofika mamuna inafika kunali zii. Ndiyeno tupaja ankamuimbira foni kumufunsa kuti akuchedwa bwanji, ufika nthawi zanji pomwe umakhala kuti wafika nthawi zino. Ndipo mamuna amvekelero sindifika, ndili night shift ndifika kummawa. Apa nkhawa zinamugwira mkazi kuti mission failed, anthu awiri amwalira wasala munthu mmodzi. Ndigonenso ndi mitembo muno anayimbira bwezi lake lija amanamizana naye lija ndi kumufotokozera zonse naye za maplani
onsewa nkumuuza kuti mamuna wanga ati lero sabwera. Mamuna wa chibwenziyo anamuuza kuti usapange mistake yogona kumeneko ufike ugone kuno, ndipo posachedwa ukafika kuno ndikukweza upite dera lina lakutali ndi kwathu kuno. Ndipo zinatenodi. Koma plani yonseyi kuti izidziwika ndikuti apolisi anayamba kupanga trace makho omwe mkaziyu amachita before zonsezi, omwe ankaonesa kuti mayiwa ankalumikizana ndi bwenzi lakeli Sundra. Polisi inalunjika directly kwa Sundra ndi kukamumanga, ndipo atapanikizidwa anaulula komwe kunali Aberami. Apolisi nkulunjikanso nkumeneko nkukamugwiranso onse nkumangidwa pa mulandu okuphana awiri osalakwa. Anthu amene wawa awiriwa akadasungidwabe mpaka tsiku la lero podikira chigamulo chowayenereza pa ubwezi omwe anapalamula ndi Satana yemwe anali akuwalamulira onse kwa kanthawi. Osayiwala kupanga like, comment ndi share nkhani iyi ya Aberami.